tektabt-agi-ines, yerna-d yewwi-d lḥadit nniḍen. Isemma-yas Lbuxari di tektabt-ines: باب لا يجاهد إلا بإذن الأبوين. Ur tetteffɣeḍ ara ar lǧihad, ur tetteffɣeḍ ara ma yili, amek i qqaren akkagi tura, wagi ad tḥarbeḍ aɛdaw, ur tetteffɣeḍ ara alamma fkan-ak lidn lwaldin-inek. Akkagi i s-isemma Lbuxari. U d lḥadit-ines i d-yewwi, ḥadit Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeqqar-d: عن عبد الله بن عمر، أو ابن عمرو، عفوا، قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم. Yusa-d yiwen urgaz ar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yesteqsa-t, yenna-yas: أجاهد، ad jahdeɣ ya Rasul Allah akked-k. قال: لك أبوان، tesɛiḍ lwaldin, tesɛiḍ baba-k, tesɛiḍ yemma-k? Yenna-yas: نعم. قال: ففيهما فجاهد. Ruḥ ad tjahdeḍ ɣef udem n baba-k akked yemma-k. Ruḥ ad sen-txedmeḍ lxir. D winna d lǧihad-inek keččini. Baba-k akked yemma-k llan ttɛicin, ruḥ ar ɣur-sen. Lǧihad-inek atan dinna, atan deg uxxam akked baba-k akked yemma-k, i s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yusa-d yiwen urgaz nniḍen, ḥadit nniḍen, yenna-yas: يا نبي الله، جئت أبايعك، ad k-fkeɣ, yeɛni, lɛahd, ad k-tebɛeɣ, ad dduɣ yid-k, ya Rasul Allah, ad ruḥeɣ lhijra ar Lmadina akked-k. Yenna-yas: ur d-usiɣ ara alammi sruɣ baba akked yemma, حتى أبكيت الوالدين. Baba-s akked yemma-s ad ttrun, i wakken ad ihujer, i wakken ad qeblen ad ihujer ar Lmadina Lmunawwara. Yenna-yas, iwala-t Ṛṛasul, yenna-yas: ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. Uɣal ar ɣur-sen, seḍs-iten-id, kkes-asen leḥzen, kkes-asen mi ttrun, ad d-uɣalen amek llan, ur tthaǧar ara akked-i ar Lmadina Lmunawwara. Amek i ten-tesruḍ, ruḥ seḍs-iten-id tura, kkes-asen ayen i ten-tesḥezneḍ, ayen i sen-tessekcmeḍ n lxuf i lwaldin-inek, ad qqimen rubbama weḥd-sen. Wala ma amek ara ṣṣafen mi s-yenna: ruḥ ar lwaldin-inek, xdem-asen lxir. Ɣef annect-agi lǧennet attan, nɛam, gar iḍarren n l'umm akked n l'ab. Ma yella amek ad d-yas tura ad nwali belli d nutni d ssebba meqqraḥen ar lǧennet. Yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di lfeḍl wis sin belli d nutni i d abrid ar lǧennet. D baba-k akked yemma-k. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. Tlata iberdan. Acu-t رغم أنفه؟ Lɛulama wagi d lkinaya, lmeɛna n wawal-agi yexṣer, yewwi-t uxeṣṣar. Atan iruḥ ar times ay iruḥ. Atan wagi lḥayat-ines ukk-it d lexṣara. Mi yesla akkagi tlata iberdan ad d-ittɛawad Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم awal-agi, nnan-as ṣṣaḥaba: قيل: من يا رسول الله؟ Anwa akkagi ixeṣren di ddunit, di laxert? Ala leɛtab ay yilin, ala yeɛni lmacakil, ala les problèmes ay yesɛu di ddunit. Anwa wagi ya رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك والديه عنده الكبر أحدهما أو كليهما ثم لم يدخل الجنة. Win baba-s mazal yettɛici, ur meqqer di leɛmer, yemma-s tettɛici, ur tmeqqer di leɛmer, ur yekcim ara lǧennet. Lmeɛna-ines ur sen-yexdim ara lxir. Wagi yenna-yas yexṣer, yiwen lexṣar ameqqraḥan. Wagi ur ikeččem ara lǧennet. Mustaḥil ad ikcem lǧennet, i bɛed yenna Ṛṛasul. Ma yella ur yekcim ara s ssebba n lwaldin, ur ikeččem ara lǧennet. D lwaldin ɣef acu, s wacu i wakken ad tkecmeḍ lǧennet. Yenna-yas yexṣer wagi. Wagi yefka-yas-d Ṛebbi, amek i qqaren, yiwet n tegnat, yiwet n l'occasion, yiwen ubrid, i wakken ad ikcem lǧennet, yesruḥ-it, yeǧǧa-ten ad trun, yesserfa-ten, yeɛṣa lwaldin-ines. Wagi ur ikeččem ara lǧennet, ad d-iqqar Ṛṛasul. رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه، لن يدخل الجنة. أدرك الوالدين، Ṛebbi yefka-yas-d tagnit-agi, yefka-yas-d lfurṣa-agi, iḍeyyeɛ-itt. Wagi iḍeyyeɛ abrid-ines ar lǧennet. Wagi d lfeḍl wis sin. Wis tlata, رضا الله برضا الوالدين. Ṛebbi ur ireḍḍu ara fell-ak, ur k-iqbil ara ma yella lwaldin-inek ur rḍan ara fell-ak. Wagi d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم nniḍen. Yeqqar-d deg-s عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رضاء الرب في رضاء الوالدين وسخطه في سخطهما. Ṛebbi yerḍa fell-ak ma rḍan fell-ak lwaldin. Ṛebbi yesxeḍ fell-ak, isuffeɣ-ik si ṛṛeḥma, ur k-iqbil ara ma yella sserfaṭen, ur rḍan ara fell-ak, ur k-qbilen ara lwaldin-inek. Twalam amek? Idan ulac rriḍa, ulac aqbal, ulac ṛṛeḥma, alamma tɛeddaḍ s lwaldin. Wagi d laḥadit. Nekkni ad d-nettawi kan layat u laḥadit ɣef lwaldin, iwakken ad iẓer lɛebd anda yella amkan-is, acu akka ixeddem di ddunit-agi, hal tara iṭebbiq laḥadit-agi, neɣ yerra-ten si deffir uɛrur-is. Ssebba nniḍen kadalik n rriḍa lwaldin, أن الدعاء، dduɛa, wakken ad iqbel Ṛebbi dduɛa-inek, ilaq ad tḍuɛeḍ lwaldin. U lwaldin ma yella dɛan-ak, Ṛebbi ad sen-istajab. U ma yella txedmeḍ lxir, ur tenniḍ-as a Ṛebbi, lxir-agi xedmeɣ-t i lwaldin ɣef udem-ik, ferreǧ amek i d-nenna, ferreǧ fell-i, Ṛebbi ad iferreǧ fell-ak. Ad iqbel dduɛa-inek ma yella tḍuɛeḍ lwaldin-inek. U ma yella dɛan-ak lwaldin, Ṛebbi ad sen-istajab i lwaldin. Yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم فيما جاء في صحيح البخاري: دعوة الوالدة، خاصة tayemmat, الأب، دعوة الوالدة أسرع إجابة. Ddeɛwa n lum, ddeɛwa n yemma-k, tettazzal ɣer Ṛebbi عز وجل. Ad tt-id-iqbel مباشرة Ṛebbi عز وجل. Teɣleb ddeɛwa n lab. Ddeɛwa n baba-k teɣleb-itt ddeɛwa n yemma-k, xaṭer ḍɛifa lum. Axaṭer tessufra aṭas amek ad nwali lum, tayemmat. Nnan-as: قيل يا رسول الله ولم ذلك؟ Af ayɣer? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي أرحم من الأب، ودعوة الرحم لا تسقط. Tesɛa ṛṛeḥma aṭas, u ṛṛeḥma n ṛṛeḥma n Ṛebbi عز وجل. Tettwaɛelleq ṛṛeḥma-agi n lum n yemma-k ar ṛṛeḥma n Ṛebbi. Tettwacudd. Idan ad tɛeddi مباشرة s ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma-nni s wacu k-terḥem armi tmeqqreḍ, s tinna s wacu ddeɛwa-ines teqreb mliḥ, mliḥ, mliḥ ar Ṛebbi سبحانه وتعالى. وكذلك nenna-d belli ma yella lɛebd yella, yeɛni amek i qqaren, yesɛa lmacakil, neɣ yella yesɛa, amek i qqaren akkagi tura, kra n les problèmes, yebɣa ad yedɛu. Teẓram, الرسول صلى الله عليه وسلم جاء في صحيح البخاري في كتاب الأدب، daymen yeqqar-d: باب من بر والديه، win ixedmen lxir i lwaldin-ines, أجاب الله دعاءه. Akkagi i s-isemma Lbuxari. Win ixedmen ṭṭaɛa lwaldin-agi, Ṛebbi ad s-d-istajeb ddeɛwa-ines. Mbeɛd yewwi-d lqissa Limam Lbuxari, tlata-nni n ccabab akkagi, kra ffɣen deg ubrid, tumma iwet-d ugeffur aṭas, kecmen deg yiwen n lɣar i wakken ad steɛfun cwiya. Mbeɛd qqimen dinna armi teɣli-d yiwet teblaḍt, yiwen ublaḍ ameqqran. Tessed-d, tessed ansi akken i kecmen tawwurt-nni, tumma ur d-iban ara ula d tafat. Qqimen nutni daxel. Mbeɛd inṭeq yiwen gar-asen, yenna-yasen: kul yiwen ad iwali acu yexdem lxir, ad idɛu Ṛebbi s lxir-nni i yexdem. D lwasila. Ad yessexdem lxir, ad s-yini: a Ṛebbi, lxir-agi ma yella ɣef wudem-ik i t-xedmeɣ, ferreǧ fell-aneɣ anda akka aql-aneɣ, suffeɣ-aneɣ-d sdaxel n lɣar-agi, sdaxel umruj-agi anda akka kecmen. Tumma yiwen seg-sen, llan tlata, walakin ad nawi kan ayen yeɛnan dders-nneɣ, وهو طاعة الوالدين. Yiwen seg-sen yenna-yas: a Ṛebbi, nekkini lliɣ sɛiɣ lwaldin-inu meqqren di leɛmer, lliɣ xeddmeɣ fell-asen, nekkini ttruḥuɣ ttawiɣ lmal, ma d-uɣaleɣ ad sen-d-fkeɣ ayefki, yeɛni ur ttaṭṭaseɣ ara ama swan, ur sen-ttakeɣ ara i warraw-iw arama swan lwaldin-inu. Yiwwas, yeɛni, yeṭṭef-iyi lḥal, kecmeɣ-d deg yiḍ, ufiɣ-d baba akked yemma ṭṭsen. Arraw-iw, yeɛni, ad ttrun, i wakken ad sen-fkeɣ ayefki, ur bɣiɣ ara ad bduɣ s warraw-iw, bɣiɣ ad bduɣ s lwaldin-inu. Wala amek yeǧǧa dderya-ines i wakken ad yebdu s baba-s akked yemma-s. Yenna-yas: qqimeɣ akkagi, ṭṭfeɣ aqedduḥ akkagi n yefki, arami ṣalat lfejr, arami d-kkren lwaldin, ur yeṭṭis ara. Arami d-kkren, yenna-yas mbeɛd, yeɛni, fkiɣ-asen ad swen i nutni, axaṭer nutni i yesɛan lḥeqq aṭas fell-i. Yenna-yas: a Ṛebbi, ma yella annect-agi xedmeɣ-t ɣef wudem-ik, ferreǧ fell-aneɣ, yeɛni, anda akka aql-aneɣ. Yenna-yak Ṛebbi iferreǧ fell-asen cwiya akkagi, armi tban-d tafat n yiṭij, tekcem-d cwiya n tafat. Idan, lmeɛna, lmeqsud n lḥadit, anna lxir i yexdem i lwaldin-ines, yufa-t après mi ruḥen lwaldin-ines. Yedɛa s lxedma-agi i yexdem ɣef wudem n Ṛebbi, Ṛebbi iferreǧ fell-as tagnit-agi anda akkagi i llan. Wis xemsa, lfeḍl wis xemsa, أن بر الوالدين من بر الوالدين بر والديه أباهما. Ma yella txedmeḍ lxir i dderya-inek, dderya-inek ad k-xedmen lxir. Yeɛni ma yella yiwen yexdem lxir i baba-s akked yemma-s, mmi-s ad s-yexdem lxir. Win ay ixedmen lxir i lwaldin-ines, arraw-is ad s-xedmen lxir i baba-s akked yemma-s. Akkagi tleḥḥu, amek i qqaren akkagi tura, الجزاء من جنس العمل، كما تدين تدان. Ma yella txedmeḍ lxir, dderya-inek ad k-xedmen lxir. Ma yella txedmeḍ ccer, dderya-inek ad k-xedmen ccer. Ɣef wannect-agi lfeḍl idan, ad s-txedmeḍ lxir, i wakken ad tafeḍ lxir. Yusa-d yiwen lḥadit عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن: دعوة الوالد على ولده، ودعوة المسافر، ودعوة المظلوم. Yeɛni kan ad k-dɛun lwaldin s ddeɛwessu, ad tt-id-istajeb Ṛebbi ɛezza wa jall. Ad d-teffeɣ, amek i qqaren akka, ddeɛwessu-agi ur yelhan ara. إذن فليحذر الإنسان أن لا يطيع الوالدين. U ma yella iḍuɛ-iten, Ṛebbi ɛezza wa jall kadalika ad s-ixdem lxir di dderya-nsen, ad d-ffɣen dderya-nsen ṣaliḥin. Ad nwali tura lǧuzء الثاني n dders, ad nwali kra n ṣṣwar, acu n lxir ad sen-txedmeḍ, acu ṣṣwar من طاعة الوالدين, acu. Lɛulama aṭas i d-fkan, ad d-nefk waḥed tlata neɣ rebɛa. Tamezwarut, amek i nwala zgelli-nneɣ, ad sen-tedɛuḍ daymen di tẓallit-inek. Ad sen-tedɛuḍ s lxir. Ad sen-tedɛuḍ, ad sen-yeɣfer Ṛebbi, ad sen-yerḥem. Ad sen-tedɛuḍ s yirkelli ddeɛwat i tedɛuḍ iman-ik. Ama llan من الأحياء, ttɛicin, ama llan mmuten, amek ad nwali mbeɛd. Idan ddeɛwa s lxir i lwaldin. Tagi d tamezwarut, amek i d-yusa di laya i iɛeddan: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. A Ṛebbi ṛḥem-iten, a Ṛebbi nzel-d fell-ak ṛṛeḥma, nzel-d fell-asen ṛṛeḥma, u semmeḥ-asen, a Ṛebbi kcem-iten lǧennet, a Ṛebbi kkes-asen seyyi'at ma yella xedmen, a Ṛebbi yeɛni ur ten-ttɛezzib ara di tmeqbert wala di laxira. Idan tamezwarut, كثرة الدعاء, وخاصة di tẓallit. Tis snat, ad s-txedmeḍ ayen, yeɛni, bɣan n lxir, أن تحسن إليهما. Ṛebbi ɛezza wa jall, newwi-d kan layat, iqqar-d: وبالوالدين إحسانا. Liḥsan yakk d lḥaǧa yelhan. Lḥaǧa akk tettwaliḍ, ama d awal aẓidan, ama d lhadiya, ama ad ten-tessufɣeḍ seg uxxam, ama ad sen-tekkseḍ lxiq, ama ad teqsiḍ akked-sen, xaṣatan ma imɣuren akkagi di leɛmer, ad sen-tesleḍ ur tesxaṭaḍ ara, ad tṣebreḍ, axaṭer-nni yextalef ma yili yiwen meqqer, ma yili mecṭuḥ. Ad tṣebreḍ, ad s-tiniḍ nɛam, i wakken ad sen-tekkseḍ akk ayen yellan deg wul-nsen, neɣ ayen yellan amek i qqaren akkagi tura, i s wacu ttḥussun, axaṭer-nni meqqren di leɛmer. U Ṛebbi iqqar-d: وصاحبهما في الدنيا معروفا. Yeɛni, ilaq ad tiliḍ am umeddakel-ik akked-sen. Ilaq ad sen-tesleḍ, ad sen-teḥkuḍ kada, إلى غير ذلك, bac ad ten-tṣaḥbeḍ amek ad nwali. Xaṣatan الأم, xaṣatan yemma-k. Teẓram lḥadit ṣṣaḥiḥ الذي رواه البخاري ومسلم. Yusa-d amek i qqaren akkagi tura, Ṛebbi ɛezza wa jall, uqbel lḥadit-agi, uqbel ad t-id-iniɣ, Ṛebbi atan ihḍer-d ɣef l'umm-agi, tayemmat-agi. Ihḍer-d waḥed tlet ayat خاصة بالأم. L'umm tesɛa zzyada. Tamezwarut, Ṛebbi iqqar-d: ووصينا الإنسان بوالديه حملته, yebda s l'umm, حملته أمه وهنا على وهن. Asmi telliḍ di tɛebbuḍt n yemma-k, yemma-k teḍɛef, walakin teṣber. Teṣber, ḍɛef, ḍɛifa, kul ma izid ttqel-ines, teḍɛef. وهنا على وهن وفصاله في عامين. ثم tessuṭṭeḍ-ik, أرضعتك حولين, sin iseggasen. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ṛebbi yefka-yas izan azal zzyada i yemma, i l'umm, i tayemmat. Di laya nniḍen: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. Asmi k-id-tesɛa, ربما qrib temmut, وربما إلى مشاكل، وربما تعقدت الأمور، وربما، وربما. إذن وضعتك كرها أو كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا. 30 أشهر، 30 igguren, keččini gar daxel deg uɛebbuḍ n yemma-k, ugar ad k-tessuṭṭeḍ alammi tzemreḍ iman-ik. Yusa-d yiwen ɣer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: من أحق الناس بحسن الصحبة؟ أي من أحق الناس يا رسول الله بحسن صحابتي؟ Win ara d ameddakel-inu, ad s-xedmeɣ aṭas n lxir, anwa wagi ya Rasul Allah? Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أمك, yemma-k. ثم قلت: فمن؟ Anwa mbeɛd? Yenna-yak: ثم أمك, wis sin uberdan. Ini-as: ثم من؟ Ini-as: ثم أمك. Tlata iberdan. Ini-as: ثم أبوك. Wis rebɛa ad d-yas lab. Yeqqar-d Limam Lqurṭubi, yettefsir lḥadit-agi. Yeqqar-d: teẓram ɣef ayɣer? Axaṭer lum, llan tlata n lmawaḍiɛ, tlata imukan anda lab ulac-it. Asmi i telliḍ deg uɛebbuḍ-is, 9 chur, 9 chur tuɛani, wagi أمك amezwaru. Wis sin, asmi k-id-terba, asmi d-teffɣeḍ ar ddunit, qrib ربما، وهناك ربما من مات. Asmi k-id-tesɛa أمك, wis sin, wagi Limam Lqurṭubi i d-iqqaren akka. Tumma teqqimeḍ ɛamayen, ad k-tessuṭṭuḍ yemma-k-agi, ɛamayen, ur k-teɣfel fell-ak ad temmteḍ, ɛamayen. أمك, tlata iberdan. ثم أبوك وأمك في آن واحد. Axaṭer mbeɛd, lum akked lab ad ɛanin, yeɛni ad ɛetben ɣef ttrebga-inek, akken ad lḥun mbeɛd. Ama baba-k, ama yemma-k, ad uɣalen kif kif. بعد ثلاث مرات. Ɣef wagi Ṛṛasul yenna-yas: أمك، ثم أمك، ثم أمك. Acu-t ddin-agi? Yella ddin kter n wannect-agi i d-iweṣṣan ɣef lum? Ulac. Di Amrika, ɣriɣ yiwwas yiwet lqiṣṣa, yiwet tesɛa dderya-ines, tewwi-ten ar yiwet lmedrasa, yiwen n lakul, lakul n yinselmen, i wakken ad tɛelmen التربية الإسلامية. Mi s-tenna: amek akka ur tugadeḍ ara arraw-im ad uɣalen d inselmen? Kemmini d tamasiḥit? Tenna-yas: bɣiɣ, lmuhim ad tɛelmen طاعة الوالدين وخاصة طاعة الأم. Lmuhim, dderya-agi-inu ad uɣalen ad ḍuɛen yemma-tsen, ad ḍuɛen baba-tsen, i wakken ad tɛelmen dderya-agi-inu طاعة الوالدين. Tis rebɛa, أن طاعتهما لا بد أن يكون في كل أمر ونهي. Acu ad sen-txedmeḍ? Ma nnan-ak-d xdem-iyi wagi, xdem-asen. Ruḥ, ruḥ. Uɣal, uɣal. Awi-yi-d wagi, awi-yi-d taɣawsa-yagi. Ur ttruḥu ara, ur ttruḥu ara. Ama d lamer, ama d nnahi. Wagi ad sen-txedmeḍ. Ur ilaq ad sen-tiniḍ ukk ala. Ma yella uf, ur ilaq ad sen-tiniḍ, وما بالك ad sen-tiniḍ ala. Uf-agi ur s-teqqareḍ ara i wakken ur tettḥussuḍ ara belli teɛyiḍ. Wis xemsa, ad tɛeḍmeḍ cca'n-nsen, ad sen-txedmeḍ lxir, ad ten-id-tedkareḍ kan s lxir. Ur d-tedkareḍ ara ayen yesɛan sselbiyat. Ur d-teqqareḍ ara baba iga akkagi, yemma tga akka. Ur yeǧuz ara, ḥram ad d-tiniḍ akkagi. Ḥram. Ad tɣummeḍ ayen ilaqen ur yelhan ara ad t-walin medden n lwaldin-inek. Ad d-tiniḍ ayen yelhan kan fell-asen, xaṣatan d tama n medden. U lɛulama qqaren-d: حذار أن ترفع الصوت. Ad tsuɣeḍ fell-asen. Ḥadar i asen-tessiwleḍ s yismawen-nsen, ad sen-tiniḍ a baba, a yemma, أبي وأمي. Wagi d ismawen-nsen. Ur ilaq ara ad truḥeḍ ad teǧǧeḍ ar ddwal nniḍen ad tsafreḍ alamma tewwiḍ lidn-nsen s yis-sen. Ilaq ad ten-tettwaliḍ dayman s libtisama, ad k-id-ttwalin dayman tferḥeḍ. Ilaq ad tessudneḍ sufella uqerru-nsen ifassen-nsen. Tura truḥen tigad-agi. Naɛam. Ilaq ad tessudneḍ sufella uqerru-is ma tkecmeḍ s axxam. U ma yella ffɣen, ad sen-tedɛuḍ. Ma tkecmeḍ s axxam ad tsellmeḍ fell-asen. Ma teffɣeḍ kif kif, ma ffɣen kif kif. Ad sen-tkecmeḍ ṣṣrur, ad ten-tesferḥeḍ. ولا تحزنهما. Ad tsehreḍ fell-asen amek llan sehren fell-ak. Ma yella yiwen seg-sen yehlek, ilaq ad teqqimeḍ ur tettaṭaseḍ ara ula d keččini. Akka i llan. Ur tettaṭaseḍ ara alamma twalaḍ belli ḥlan. Ad ten-tawiḍ ar ṭṭbib, ad asen-d-taɣeḍ ayen ilaqen n ddwa. Wa lɛulama qqaren-d kadalika ma yella yamer-ik-id lḥaǧa ad tazzleḍ. Tura ad s-yini arwaḥ-d, ad s-yini arǧu. Ad tafeḍ yelɛeb, ad s-yini arǧu. Kečč d arǧu-yagi. Wagi ɛuquq lwalidayn. Ad tazzleḍ. Anɛam a baba, anɛam a yemma. Amek akka arǧu-yagi? Baba-k akked yemma-k s-tiniḍ arǧu.